Guys, kita lagi di musola sekolah dan kita kehujanan. Iya, kejebak. Hujan banget. Kita kayak reporter tuh. Diberitakan cuaca hujan. Doa Allahumma sayyiban nafian. Kita berdoa ya teman-teman, jangan lupa berdoa. Jangan lupa berdoa ya kalau hujan, doa biar berkah hujannya guys. Iya nggak Silvi? Kita harus berdoa ya. Kita nggak bisa balik ke kelas guys, tahu? Lihatin itu hujannya deras banget. Takut. Kita nggak bisa balik ke kelas. Dia nggak suka dipeluk. Dia nggak suka dipeluk guys. Gila. Hujannya gede banget guys. Ini masih jam 4 sore tahu. Tapi gelap banget. Pada kejebak hujan ya di sini ya. Setelah ini kita semua nggak ada lagi yang berani megang handphone, terus kayak cuma berdoa sampai hujannya agak reda dikit, terus kita akhirnya balik ke kelas. Astagfirullah. Teman-teman, kita udah di atas, kita udah mau di kelas. Sampai di kelas. Di atas, dan ini suasana dari atas. Ini tuh masih jam berapa sih? Jam 4.47. Kayak gini, Allah, suasananya. Astagfirullah, aku takut deh. Teman-teman, kita sudah di kelas. Tadi kita robos hujan, seru juga. Pokoknya itu video kena petir. Ada petir guys di situ. Di sini juga terlihat semuanya masih santai, aman dan damai. Padahal setelah itu yang terjadi adalah kita basah. Iya. Enggak begitu basah. Celana. Ayah. Guys, handphone Ajwa jatuh. ya betul, handphone Ajwa jatuh pas tadi kita lagi lari-lari dari musola ke kelas. Tuh jatuh di depan kantin, tuh jauh banget dari kelas guys. Dan itu tuh bawahnya tuh kayak ada genangan air. Dan udah lama banget nyadar tuh, kayak udah 5 menitan lebih baru sadar Ajwanya. Ajwa beneran. Nyala. Alhamdulillah. Tuh pecah gini. Ada. Yang benar. Ajwa, astagfirullahaladzim. Ih abang, ih modus banget abang. Astagfirullah abang. Ibu. Bisa dong. Jadi ini habis musibah. Duitnya. Ya Allah. Ya cepet lagi. Guys, ada photocard lagi. Ada photocard juga guys, ya Allah. Ada kartu pelajar. Sian Ajwa. Suaranya ini kan ada enggak? A few moments later. Ini udah nggak hujan dan udah terang loh. Iya, kita juga habis selesai konseling. Bukan konseling, kita habis kayak bercerita. Alam. Ya, Sampai aku nggak bisa. Iya tahu. Handphone aja kesian. Mau tahu nggak tempatnya di mana? Di sana di depan kantin. Tadi tuh hujan. Mana ya? Kantin mana sih? Oh itu tuh. Kelihatan, semoga nanti aku zoom ya teman-teman. Kasian banget ya, mana posisinya kebalik gitu. Iya kasian. Terus juga lumayan lama loh ke lantai 2. Bener. Ada abang-abang di sini, dadah. Say hi bang. Say hi cepetan. Hai gitu. Kelihatan itu hi. Hai guys. Bersama saya Raden Mas Supono Mampu Wanita Limo tanpa busana. Iya apa sih itu? Banjir. Aku mau main banjir. Apa? Bawah aku mau Ya. Banjir. mainan gitu. Ayo. Banjir. Iya, ayo. Kita pulang. Iya kan kita mau banjir-banjiran. Kamu mau ikutan? Assalamualaikum. Mana sih tas gua? Oh, tas gua itu. Bentar. Oke, teman-teman, kita udah mau pulang. Nanti kita cerita tentang hari ini. Iya, bener. Ini pakai aja kan tapi Yeay, sudah terang teman-teman. Ayo kita cepet. Halo guys. Jauh
banget Amang-Amang. Dadah Amang, terima kasih. Kita pulang. Oke udah pulang. Kita mau banjir-banjiran loh. Ya benar seru. Versi untuk hari ini adalah 8,5. Betul. 9 sih. Enggak, 8,5. Kita banjir-banjiran. Sama, tapi punya kamu motornya Sama. Tapi ini air apa teman-teman? Bau lembing. Dinda Gavisa, ayo sampai motor aku Dinda Gavisa. Kan aku yang bawa motor. Ayo aku di sana. Hah? Mana kuncinya? Mana kunci? Temen aku udah di motor, aku menunggu teman-teman yang lain. Mana Lala? Oh, Lala di situ. Iya, mati. Jadi ini tuh kita muter. Ini sebenarnya jalan yang bukan kita lewatin, guys. Ini tuh lewat kayak gang kecil. Nah, jadi tuh sebenarnya di depan Kirana itu ada pohon tumbang. Kayak ini ada Dinda. Iya. Kita mau ngeliat pohon tumbang, makanya kita lewat sini. Kalau harus lihat ya. Bentar ya, bentar. Aduh, banyak banget orang lagi, guys. Aku takut. Au. Maaf ya. Oke, guys, ini dikit lagi sampai. Ini banjir, guys. Tahu nggak sih kita nyeker? Iya betul. Lihatin. Kita anak sekolah yang sebenarnya kita tuh udah dari tadi, udah dari jam 4 pulang sekolah. Tapi hujan dan kalian harus lihat video di Tiara sih. Iya. Aduh, miring-miring, maaf ya, guys. Aduh, aku tapi takut. Guys, pohonnya. Ini kita kayak di kebun Ragunan. Gak bisa lewat, sumpah.